Loron di'ak maluk haree-na'in sira ne'ebé daudaun akompaña hela Tatoli, atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ami iha hela Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, atu dada lia ho Xefe Departamentu Sekretariadu Apoiu Tékniku Administrasaun DNTT, Nelson Sequeira, relasiona preokupasaun públiku liga ba implementasaun taxa ba transporte públiku. Nune'e maluk sira atu hatene informasaun klaru, mai ita bá akompaña entrevista ho Xefe Nelson Sequeira. Di'ak, obrigadu ba oportunidade, liuhusi ne'e hakarak klarifika de'it kona-ba lamentasoens husi públiku, no mós husi ita-nia na'i deputadu sira kona-ba transporte públiku sira-nian. Kona-ba transporte públiku iha dekretu, kompara diploma ida uluk ho dekretu ne'e ne'e, dekretu-lei númeru 17 ne'e, dekretu ne'e vantajen di'ak liu ba ita-nia komunidade sira. Tanba sá mak ha'u dehan di'ak liu? Ha'u fó ezemplu de'it. Por ezemplu, kuandu diploma anteriór, uluk ne'e ne'e, diploma ne'e ne'e, kareta mikro, ou, por ezemplu, táksi, nia selu kada fulan ne'e 50 dólar. Depois, nia kuandu mate, nia kuandu mate mai nia kona multa tan. Nia multa ne'e boot. Agora, ba mikrolet. Mikrolet uluk selu 20 dólar. Maibé, ne'e diploma tuan, diploma tuan, uluk nia selu 20 dólar ba fulan neen. Fulan neen. Maibé nia kuandu mate liu loron ida nia selu ona 100 dólar. 100 dólar. Agora, ba bis, uluk 30 dólar. Kuandu nia mate liu loron ida, sura ona semestre ida. Ne'e signifika nia tenke ser selu nia multa ne'e ne'e 100 dólar. Portantu, ho nia taxa ne'ebé mak iha, taxa administrasaun mak iha, nia tenke ser selu 130 dólar. Maibé iha dekretu-lei foun ne'e la iha. Nia hatún tan, i nia fó vantajen liu tan ba maluk sira transporte públiku. Por ezemplu, ba bis, bis sira nia agora uluk nia selu 30 dólar, nia tarifa ne'e ne'e agora nia selu 56. 56 dólar. Signifika katak nia iha mudansa, nia mudansa sa'e. Ita-boot sira bele hatene katak ohin ha'u ko'alia dehan nia 30 dólar, nusá mak dekretu ne'e di'ak liu fali diploma. Ha'u hakarak esplika. Nia sa'e 50 dólar, maibé nia prazu ne'e ne'e ba tinan ida. Uluk fulan neen de'it, maibé agora la, governu fó fali liuhusi Ministériu Transporte e Komunikasaun orienta mai ami atu fó fali nia tinan ida. Tinan ida mak mai nia renova. Depois nia lisensa, kuandu mate, la'ós selu hanesan uluk liu loron ida sura ona 100 dólar. Maibé nia selu de'it dobru. Signifika katak 56 ne'e vezes dois. Ida-ne'e mak ne'e. Agora, uluk lae, kuandu 130, mak nia mai períodu nia la mai, nia sa'e tan, nia kona nafatin, 30 dólar. Entaun nia bele sa'e, nia sa'e to'o, bele sa'e to'o 250 dólar, nia bele sa'e. Mas agora la iha, nia másimu ne'e mak ne'e de'it, 56, nia be multa ne'e dobru de'it. Portantu, nia sei hetan kala hamutuk ho 150, 160 lebih ida. Nia selu, ne'e sei nia multa, maibé nia sei nia mai, nia kumpre orden hela de'it, regras ne'ebé mak iha, nia mai nia selu de'it 50 dólar ba tinan ida. Signifika katak nia kompara ho uluk fulan neen, lae, agora nia foka de'it tinan ida. Nia vantajen iha ne'e, ne'ebé dekretu ne'e fó vantajen tebes ba maluk transporte públiku sira, ne'ebé lalika, públiku lalika preokupa, governu halo, governu mós hatene vantajen iha ne'e iha. Agora, ba mikrolet, mikrolet agora uluk selu 20 dólar, agora selu 35 dólar. Ne'e mós hanesan, ba tinan ida, uluk fulan neen de'it, agora lae, governu fó tinan ida, nia sirkulasaun tinan ida. Nia multa ne'e mós diminui tiha ona, uluk ida, liu loron ida selu 100 dólar, agora la iha. Nia só selu de'it ona ida nia taxa administrativa ne'e mak dobru de'it. Iha ne'e mós, di'ak, ha'u mós hakarak esplika uitoan kona-ba lamentasoens barak kona-ba motorizada. Motorizada, uluk nia selu 10 dólar, agora 14 dólar. Signifika nia sa'e de'it 4 dólar. Maibé kuandu se ita la dixiplina to'o tempu ne'ebé ita dehan atu mai aprezenta, renova ita-nia dokumentu, se ita la mai, mak foin nia kona dobru. Maibé se nia dixiplina, nia selu 14 dólares de'it, ne'e la iha buat ida. Maibé iha dekretu ne'e mós aumenta tan ho taxa de, não é taxa, validade anual de sirkulasaun. Espesiál, ita uza estrada públika ne'ebé mak iha, uluk ita la selu, mas agora tempu to'o ne'e ita selu. Ne'e katak husi ba motór 12 dólar 50 ne'e, ne'e orsida ita bele bagi de'it ona. Tinan ida kan iha loron 365 hari. Ne'e ita bagi fali, loron ida ita selu ba Estadu 0.3 centavos.